Yang bos kan, boleh hambai media rokno. Ini actually no jotno saimano chini o ora omon sikangbo sing wasa phaithangka angni jibo phaithangka tai o borduar o parang kha actually thuru tinin bagi simi eboro age ni simi no tini bagi crisis soli tongoro oro kisu kisu karon tongo oro department khup chesta khaikya boring khane ni bagi pheba boring khaipano tui phayani bagi o borduar para kaisa obo bele depack lai thangka gobno to ufano chung innovative system khaye polani tui tu boi oro supply nan bagi chesta khai tongo oro pray nya hambano 26-30 ta moto family tongo protek boso number o tui ni bagi crisis mangu last time bango jaga tui mabak khaikya tabu hani hai jing tini YTF ni foundation din no jing tisa wansok laikya department ko salaman ya golobo department bo rifai tongo tui happen sufficient tin ya tan bagi himale oro pray 26 ta family mane no yang ya hambano kaisa kaisa family wo dino pray 500 liter jakam tui nango tukuna nango mami sona nango taib se ochini oron borong kha kisa hajugo tongnai rok bolongo thango phungai tahi sarik payo tukuna nango obno tui nang mas wasa ma wansoka bo chini buku khoro samani jeng muya phaina thango bolongo thango hornogo phaite tui tukuran tui kru the jeng normally jara tongnai rok tui saja ma tu yakha bhayong ga bolongo thangi phai tui ma tu kyang ga omo chin bagi taib ulo ruk sukra tai bari nai Kami bagina sewan sokoi tinio jagawo chino bordo paran borokna jeseng mansa jeng subanan bagi phaileka tai department bo jeng press hari tongoro kaisa bron demand tongo ora jesa kapron tui kaisa supply dioi don tui available khainani karon jeng tui keri tu bono saja sanai tu bono kitu moto permanent solution ya jehetu jeng permanent solution bai kok saton department bai arang echini SDU subino be kok salaiman ya gulo bo thangnai bosoro oro pray 1 koti ni kaisa innovative scheme bode project khai rohorjak phia ba obo department cancel khairika but taba sung hain hai ok je project no katal khai chung bahai ke innovative system khai oro tui supply nani obochini chesta tongnai ar tai ang lukrono monu sanamu sungo norok jara tui man ya je tui maya tonai rok ni saksa ma basane protest ma khainai apun সম্ভব ongnai karon department of onek somoyo nugya hai siborokbo nok tamung tongkhabu nugya ang nijibu saiman ya Enggak dino chini media rok phaya koi prosona focus khairika ang bona bele bele hambaya faro ang bagin tino jaga sung phai sokoi om haino hambai